Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нӕ республикӕйы парламенты уӕнгты фембӕлд уӕрӕсейаг сенатортимӕ цы фарстытӕ хаст ӕрцыдысты боны фӕткмӕ. Фӕвазыгджындӕр нӕ республикӕмӕ товарласыны хъуыддаг куыд иуварс цӕуы проблемӕ президенты фембӕлд амалиуӕггӕнджытимӕ. Проект «Вкусная Алания»-йы фӕлгӕтты Борджнисы этнохъӕумӕ тарадон хатт ӕрцыд туристты къорд. Нӕ республикӕмӕ хӕлцадон ӕмӕ арӕзтадон ӕрмӕджытӕ ласыны хъуыддаджы ныхдуртӕй аиуварс кӕныны мадзӕлттӕ. Ацы фарстыл сӕйраджыдӕр ныхас цыд президент Гаглойты Алан ӕмӕ нӕ республикӕйы амалиуӕггӕнджытӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй сӕвзӕргӕ ӕндыгъд уавӕрӕн аскъуыддзаггӕнӕн ис уӕрӕсейаг коллегӕты хайадистӕй. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Нӕ республикӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийӕ хӕлцадон ӕмӕ сӕудӕджерадон товартӕ арӕзтадон ӕмӕ ӕндӕр ӕрмӕджытӕ ӕрбаласыны хъуыддаг кӕддӕриддӕр зын кодта нӕ амалиуӕггӕнджытӕн. Фӕстаг рӕстӕджы ацы хъуыддаг ноджы фӕкарздӕр ӕмӕ уый тыхсын кӕны ӕрмӕст амалиуӕггӕнджыты нӕ, фӕлӕ не мбӕстӕгты дӕр, уымӕн ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн бӕрӕг сырӕзтысты ӕргътӕ. Ацы фарсты фӕдыл абон нӕ бӕстӕйы президент Гаглойты Алан фембӕлд нӕ амалиуӕггӕнджыты стыр къордимӕ. Ныхас цыд сывзӕргӕ уавӕрӕн цы хуызы ӕмӕ цы мадзӕлтты фӕрцы аскъуыддзаг кӕнӕн ис уыцы фӕндӕгтыл. Ӕргътӕ сӕйраджыдӕр сырӕзтысты фыццӕгӕм октябрӕй таможнӕйӕ ласгӕ товартӕн пошлина ног, бӕрзонддӕр тарифтӕм гӕсгӕ кӕй фидын кӕнынц, уый фӕстӕ. Афтӕмӕй амалиуӕггӕнджыты дӕр бахъуыд ӕргътыл схӕцын, уымӕй дӕр фӕзын уыдонӕн декларацийы документтӕ райсын. Хатт сӕ бахъӕуы таможнӕйы цалдӕргай бонтӕ фӕлӕууын ӕмӕ фылдӕр хатт се мгъуыд цыбыр рӕстӕг кӕмӕн у, уыцы продукттӕ ӕнӕфтиаг фӕвӕййынц. Ныхдуртӕ сын фӕзынд ӕндӕр фарстыты дӕр. Да, все правильно. Выгружай товар фенундынӕй шытӕдӕн избордат Мадани къамаз эдиши машина хамего маракалой на сам грушики надгома дом бохорсой грушик тат оксисен бохорсой туда обратно это уже 6 тысяч грушик 12 тысяч. Уӕлдӕр ма куыд загътам, ӕргътӕ фыццаджыдӕр сырӕзтысты Уӕрӕсейы экспортон пошлинӕтӕ ӕхцайы курсимӕ баст кӕй сты ӕмӕ продукци уадзджытӕй бирӕтӕ сӕ ӕргътыл 10-15% кӕй схӕцыдысты, стӕй ӕртаджы аргъ кӕй фӕфылдӕр, уыимӕ. Уымӕ гӕсгӕ нӕ хицауад бахатыд сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтӕм, цӕмӕй ног пошлинӕтӕ нӕ республикӕйыл ма парахат кӕной, ома баззайой раздӕр куыд уыдысты, афтӕ, банысан кодта нӕ хицауады сӕрдары хӕдивӕг Тадтаты Дзамболат. Смотри, вот хенджисты Ошефорстое по Республике Южная Осетия и Абхазия. На возможные, значит, последствия, а если бы мы в 2022 году на всю товарную номенклатуру начисляли вот эти 7%, лучше возможный потеря там На первый полугодие кашели 23 года нам надо. И там вышли значительные суммы, которые мы потеряли. Лучше информация на месте, мы эту информацию отправили на там, или внести поправки в постановление и исключить распространение на Южную Осетию, Абхазию На на соглашение о режиме торговли товарами уже практически согласованы. Шамай дортар хам ограничение такое, таможенно-тарифное регулирование, потому что есть еще нетарифное регулирование. Ма шамай Южная Осетия распространяться кӕны ахызӕн фарстатӕм никот кӕны бакнаш. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, сывзӕргӕ ӕндыгъд уавӕрӕн аскъуыддзаггӕнӕн ис уӕрӕсейаг коллегӕты хайадистӕй. Ахӕм фембӕлд нӕ хицауады уӕнгтӕн уыдзӕн 16 октябры ӕмӕ уӕд бирӕ фарстытӕ ӕрцӕудзысты скъуыддзаг. 16 числомӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм исты дыууӕ фӕндагы сӕмӕй январӕн. Махӕнджы хуыздӕр у изменениетӕ в постановление правительства. Мӕнӕ кӕс постановление. Уый просто рӕстӕгӕй тагъддӕр, науы хицауады аразгӕ у. Дыккаг у внесение изменений в соглашение. Соглашение та, значит, рӕстӕгӕй фылдӕр у. Фӕлӕ у основательный дӕр, уый тыххӕй ӕмӕ сомбон ахӕм фарстатӕ махуй мал ӕндахуй. Соглашение та соглашение в любом случае разы сты против ничего. Ам же рӕстӕгыл сӕры. Что рӕстӕгыл. Ме мбарӕм тыхсут, мӕ мах дӕр максимально архайӕм, цӕмӕй рӕстӕг. Минимизировать кӕнӕм. Ӕндӕраджы афтӕ нӕ айстой, мӕнӕ аппӕрстам ӕмӕ нӕ охӕн сӕхи предложение давай соглашениемӕ. Президент ма амалиуӕггӕнджыты хъусдард аздӕхта, уыдонӕй иутӕ хатт товарты ӕргътӕ ӕнӕбындурӕй кӕй фӕфылдӕр кӕнынц, уыцы фарстмӕ дӕр. Ам ис, мӕджы кӕсыдӕр позициятӕ условно говоря, мӕнӕ 40 рублей. Мӕ знон мӕхӕдӕг башыдтӕн, мӕ сӕгӕй дӕр у махмӕ 150 рублей. Мӕ херен ӕртымбылыстӕн, мӕ 8%-ыл журӕм, мӕ 40 рублей, 8% шалсуму. Ведь алчидӕр уыйас нымайын зоны. Мӕ 40-ӕй 150-мӕ та у 300%-ӕй фылдӕр. Иу перекрестокӕй нӕ горӕты мидӕг иннӕ перекрестокмӕ 20%, 30% ӕргъты разница куы уайы. Уӕд уӕхицӕн дӕр зын у, фӕлӕ мӕнӕн ноджы зындӕр уый тыххӕй мӕ адӕм хъыг кӕнынц. Тадтаты Дзамболат ма бахаста фӕндон, цӕмӕй социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, адӕмы ахсджиагдӕр цы хъӕуы, уыцы фыццаградон хӕлцадон продукттӕн стабилизаци ӕрцӕуой сӕ ӕргътӕ. Есть продукты первой необходимости, это до 25 категорий. Ӕмӕ сӕ давой ройсӕн сӕ декларациотӕм гӕсгӕ максимальный надбавка сӕм сӕмбӕлы ӕви сывӕрӕн, ӕмӕ республикӕйы уыцы 25 категорийы товаров уӕлӕмӕ ма хизой, ӕмӕ адӕмӕн дӕр ӕнцондӕр у ссарын. Президент ма ӕрдзырдта таможнӕйон терминал среконструкци кӕнын ӕмӕ йӕ рауӕрӕх кӕныны тыххӕй ӕрӕджы цы кусӕгон ӕмбырд уыд, уый райсгӕ уынаффӕтыл. Кӕронбӕттӕны амалиуӕггӕнджытӕ фӕндон бахастой хицауады цур ацы фарстытӕ оперативон ӕгъдауӕй скъуыддзаг кӕныны тыххӕй координацион совет саразын. Плиты Яна, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕйы президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы хъӕууон хӕдзарады министр Дмитрий Патрушевӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн ӕмӕ йын загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ йӕ куысты. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Кусӕгон балцы фӕстиуджытӕ. Нӕ бӕстӕйы парламенты минӕвӕрттӕн Уӕрӕсемӕ сӕ балцы рӕстӕджы уыд цалдӕр фӕстиуӕгджын фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы ӕмӕ Совет Федерацийы къухдариуӕггӕнджытимӕ. Фарстатӕ сӕйраджыдӕр уыдысты экономикон ӕмӕ социалон нысаниуӕджы, стӕй нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн парламентон ахастыты сфидар ӕмӕ райтынг кӕныны фӕдыл. Хуссар Ирыстоны парламенты минӕвӕрттӕ хатдзӕгтӕ сарӕзтой Уӕрӕсемӕ сӕ кусӕгон балцы тыххӕй. Уыдонӕн фембӕлд уыд Уӕрӕсейы Паддзахадон Думӕ ӕмӕ Совет Федерацийы къухдариуӕггӕнджытимӕ. Парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан банысан кодта, фембӕлдтӕ кӕй уыдысты фӕстиуӕгджын. Бантыст сын нӕ адӕмы цы фарстатӕ хсын кӕнынц, уыдоныл ӕрныхас кӕнын ӕмӕ иу хъуыдымӕ ӕрцӕуын. Они нам тоже пообещали, что будет проблема, будем вызывать конкретно министра, конкретного руководителя и будем вместе с вами уже в реальном времени с реальными людьми, которые могут этот вопрос решить, решать наши проблемы. Паддзахадон Думӕйы ма дыууӕ парламенты къухдариуӕггӕнджытӕ ӕрдзырдтой ног таможнӕйон фиддонты тыххӕй. Фыццӕгӕм октябрӕй хицӕн товартӕн уыдон фӕфылдӕр сты 7%. Уӕрӕсейы Федерацийы ацы уагӕвӕрд хауы Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазмӕ дӕр. Нӕ парламенты сӕрдар бахатыд йӕ уӕрӕсейаг коллегӕмӕ, цӕмӕй ацы уагӕвӕрд Хуссар Ирыстоныл ма бандава. Обозначили ряд проблем, с которыми мы столкнулись в последнее время. Это ввозная пошлина от 4 до 7%. Мы нашим коллегам обозначили, что это повлечет большие проблемы для предпринимателей. Вячеславом Викторовичем Володиным было дано поручение профильным комитетам. И с учетом того, что этим занимается правительство, решение тоже приняло правительство, сказали, что плотно этим займутся. Нӕ парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан ӕмӕ Федералон ӕмбырды Советы Федерацийы сӕрдар Валентина Матвиенкоимӕ сӕ фембӕлды рӕстӕджы сӕйраджыдӕр дзырд цыд нӕ дыууӕ бӕстӕты ӕхсӕн парламентон ахастытӕ сфидар ӕмӕ райтынг кӕныныл. Дзырд ма цыд, социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм фарстытыл дӕр. Проблема принятия бюджета на следующий год, 24, 25, 26. Нам было очень важно, чтобы Южная Осетия, с учетом того, что происходит сейчас в России, чтобы бюджет Южной Осетии не был уменьшен, потому что мы просто очень попросили, чтобы с этого постановления Осетию исключили. Была такая практика, что постановление выходило, но определенным пунктом там вносился такой абзац за исключением Южной Осетии и Абхазии. Мы попросили, чтобы эта вот эта проблема не выскакивала, чтобы мы эту проблему раз и навсегда решили. Стыр хъусдард ма фембӕлды рӕстӕджы аздӕхт ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы субъекттимӕ ӕмкуыст кӕнынад райтынг кӕнынмӕ. Ацы фӕдыздӕхӕны дӕр Ӕлборты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ куыст цӕуы. Подписание соглашения с Северной Осетией, я думаю, будет триггером для того, чтобы мы уже могли спокойно выходить на другие регионы Российской Федерации. Фыццаградон ӕмӕ иууыл сӕйрагдӕр фарст фембӕлды рӕстӕджы рахуыдтой Хуссар Ирыстоны экономикӕйы райрӕзт ӕмӕ йӕ сфидар кӕныныл кусдзысты нырӕй фӕстӕмӕ дӕр. Коцты Зӕринӕ, Остъаты Зауыр, Гаглойты Алсӕмӕ цы информацион рауагъд абон. Уӕрӕсейы Федералон ӕмбырды Федерацийы Советы делегацийы уӕнгтӕ абон йӕхимӕ райста нӕ парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан. Ныхас цыд нӕ дыууӕ бӕстӕты ӕмгуыст ӕмӕ ӕмахастыты фарстытыл. Уазджытӕ дӕр бузныджы ныхӕстӕ загътой ахӕм хъарм ахасты тыххӕй. Абон та парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан йӕхимӕ райста Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕмбырды Федерацийы Советы делегацийы уӕнгты. Уыдон нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты нӕ парламент ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Советы ӕмбырды ӕмкуысткӕнынады фӕдыл комиссы хайад райсынмӕ. Хочу поблагодарить Валентину Ивановну за теплый прием, вас, наших коллег, которые все сделали, чтобы эта встреча состоялась. Обсуждались все проблемные вопросы, которые возникают в Республике Южная Осетия. Мы каждый раз находим понимание среди наших коллег в Совете Федерации. Плодотворная работа нашей совместной комиссии дает результат. Сергей Цеков йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, кӕддӕриддӕр ӕхсызгон ӕрцӕуы Хуссар Ирыстонмӕ, уымӕн ӕмӕ ахӕм фембӕлдтытӕ пайда сты нӕ дыууӕ бӕстӕты адӕмтӕн. Совет Федерацийы комитеты уӕнг Ольга Кавитиди дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта нӕ парламентаритӕн ахӕм хъарм химӕрайсты тыххӕй. Хотелось бы отметить, что ключевым событием этого года является встреча президента Южной Осетии с президентом Российской Федерации. Относительно озвученных вопросов, но следует отметить о том, что сегодня наша группа, конечно же, поддерживает развитие связи Республики Осетия с Южной Осетией с республиками Российской Федерации, субъектами, вернее, Российской Федерации. И хотелось бы отметить существенный прогресс в этом направлении. Мы знаем о том, что подписано соглашение Свердловской, Омской, Ленинградской областями. Но вместе с тем, как верно отметила Валентина Ивановна, имеется потенциал межрегионального взаимодействия. И я думаю, что есть смысл подумать над поиском новых форм сотрудничества, особенно в торгово-экономической сфере, и в частности расширить с Республикой Крым, сенаторами, от которой мы являемся. Уыимӕ фӕндон бахаста, цӕмӕй ӕввахс рӕстӕджы алыгъуызон бадзырдтӕ ӕмкуысткӕнынады тыххӕй бафыст ӕрцӕуой Уӕрӕсейы Федерацийы ӕндӕр субъекттимӕ дӕр. И сегодня мы можем сказать о том, что мы удовлетворены развитием двухсторонних отношений, налаживаем такой интенсивный политический, межведомственный, что самое главное, контакт. Мы сегодня мы сосредоточены на парламентской дипломатии, мы видим это по тому, как ведет себя Южная Осетия, достаточно активно принимаются все эти направления. И тем не менее, я думаю, что следует все-таки обратить внимание на важнейшее направление совместной работы – это модернизацию экономики, потому что люди, живущие в Южной Осетии, ждут от власти результатов повышения уровня жизни, поэтому здесь, конечно же, хотелось бы поработать, чтобы в чем нужно наше содействие для повышения самодостаточности Южной Осетии. Уымӕй дарддӕр Кавитиди банысан кодта, кӕй хъӕуы сӕрмагонд хъусдард аздахын инвестицион фарстытӕм ӕмӕ инвестортӕ ӕрбахонынмӕ. Уый тыххӕй нын Уӕрӕсейы рдыгӕй ӕрцӕудзӕн ӕмбӕлон ӕххуыс. Ольга Кавитиди бузныджы хӕстӕ загъта Хуссар Ирыстонӕн Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисыны тыххӕй. Ацы хъуыддаг ахъаз кӕндзӕн нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн ӕууӕнк ӕмӕ регионы стабилондзинад ӕмӕ ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны хъуыддагӕн. Уӕрӕсейы Федерациимӕ дывӕр ӕмбӕстагдзинад нӕ бӕстӕйы туризм райтынг кӕныны фӕдыл сӕрмагонд программӕ бацӕттӕ кӕнын, нӕ республикӕйы территорийыл психиатрион ӕмӕ наркологон центр саразын ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстытӕ раразмӕ кодтой нӕ парламенты ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕмбырдимӕ ӕмкуысткӕнынады фӕдыл къамисы уӕнгтӕ. Рабадты уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Хуссар Ирыстоны парламент ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕмбырды Федерацийы Советимӕ ӕмгуыстады фӕдыл къамисы рабадты рӕстӕджы профилон комитеты сӕргълӕууӕг Дриаты Заза раразмӕ кодта дывӕр ӕмбӕстагдзинады фарст. Раздӕр уӕрӕсейаг фарс ратификаци кодта дывӕр ӕмбӕстагдзинады фарстытӕ ӕрбӕстон кӕныны тыххӕй хсӕн хицауадон сразыдзинӕдтӕ. Вроде соглашение мы ратифицировали, остались какие-то маленькие механизмы. Тогда, когда в Москве мы собирались, собрались и проводили работу комиссии, вы пригласили тогда руководителя департамента с Министерства иностранных дел. И ответ был такой, что, вернее, я вопросом я вышел на него, до Нового года этот вопрос мы можем урегулировать. Он сказал, что будет раньше даже. Вот, и хотел знать, уважаемые коллеги, на какой стадии вы этот вопрос. Сразыдзинад бӕрӕг кӕны иу кӕнӕ иннӕ фарсӕн цы ӕмбӕстагдзинад ис, уымӕн ӕнӕдӕвдӕй иннӕ бӕстӕйы ӕмбӕстагдзинад райсын. Сенатор Сергей Цековы ныхӕстӕм гӕсгӕ фарст ӕцӕгӕйдӕр у актуалон, уый фӕдыл баконд ӕрцыд бӕрӕг куыст, фӕлӕ цӕмӕй сразыдзинад йӕ тыхы бацӕуа, уый тыххӕй ныббиноныг хъӕуы нормативон барадон акттӕ. Уыцы хъуыддаг ӕрцӕудзӕн азы кӕронмӕ. До конца этого года все моменты, связанные с вопросами двойного гражданства, они будут урегулированы. Но сегодня мы находимся у вас только октябрь месяц. Вот, интересовались мы, работа ведется, есть определенные нюансы еще, но опять-таки будем надеяться на то, что до конца года этот вопрос будет уже завершен окончательно. И произойдет, в частности, обмен ратификационными грамотами. Экономикон райрӕзты министрады минӕвар та нӕ республикӕйы туристон къабаз ӕмӕ йӕ перспективӕтыл дзургӕ банысан кодта, Хуссар Ирыстон кӕй фӕнд кӕны туризмы размӕцыды фӕдыл сӕрмагонд программӕ бацӕттӕ кӕнын. То есть у нас есть видение и перспективы развития туризма, но, как говорится, мы только-только входим и работаем по направлению развития туризма. И есть определенные планы уже на следующий год. Мы разрабатываем программу развития туризма на 2024 год. Также мы работаем по усовершенствованию закона о туристской деятельности в Республике Южная Осетия. Ацы фарстыл йӕ хуссарирыстойнаг коллегӕтӕм байхъусгӕ Уӕрӕсейы Федералон ӕмбырды уӕлдӕр палатӕйы уӕнг Ольга Ковитиди раразмӕ кодта нӕ республикӕйы туристон къабазы ӕппӕт гуырахстон куысты тыххӕй йӕ хъуыдытӕ. Уымӕ гӕсгӕ уый феххуыс уыдзӕн туристтӕ бацымыдис кӕныны фӕдыл проекттӕ ныббиноныг кӕнынӕн, стӕй популярон зонӕты активизаци ӕмӕ ногтӕ байгом кӕныны тыххӕй. Если мы говорим о том, что вы хотите зарабатывать в этом направлении, надо просто взять лист бумаги, ручку и написать о том, что сегодня есть у республики деньги для того, чтобы отстраивать? Нет этих денег. Значит, нужно просто найти людей, которые готовы вложить деньги, применить принцип государственно-частного партнерства. Законы для этого у нас есть, вы об них знаете, этих законов. Сегодня в республике это тоже отрабатывается, этот момент. И сказать о том, что вот мы тебе создадим систему преференций со стороны республики, но ты нам должен будешь вот такое-то количество мест рабочих создать. Вот на тебе будет 10, 20, 50, 100 человек, которых ты, семьи которых ты будешь кормить. Но ты создашь такое, вот посмотрите, что, куда будут люди приезжать, мы вам будем помогать. Но давайте вместе поработаем. Экономикон фарстыты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Джиоты Елена та радзырдта уӕрӕсейаг сӕрмагонд операцийы хуссарирыстойнаг хайадисджытӕн ӕмӕ сӕ бинонтӕн льготӕтӕ, фиддонтӕ ӕмӕ ӕндӕр социалон ӕххуыс бакӕнын. Уый ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй ацы фарстӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у Уӕрӕсейы ӕххуыс ӕмӕ бахахх кодта бынӕттон ӕмвӕзадыл бакуыст кӕй ӕрцӕудзӕн, нӕ бархионтӕй уӕрӕсейаг ӕмбӕстагдзинад кӕмӕн нӕй, уыдонӕн льготӕтӕ раттыныл. Работаем над тем, чтобы оказать нашим гражданам по их возвращении должное уважение, обеспечить им все возможные льготы и социальные гарантии, которые предусмотрены нашим законом о ветеранах. Комитетом по обороне и безопасности разработан соответствующий законопроект, но там у нас есть определенные трудности. Он сейчас находится в правительстве, мы ожидаем заключения для того, чтобы уже произвести все необходимые расчеты и вынести его на рассмотрение парламента. Прежде всего, позвольте высказать благодарность, искреннюю благодарность всем гражданам, осетинам, гражданам Южной Осетии, которые принимают участие и воюют сегодня в зоне специальной военной операции. Мы от имени нашей комиссии Верхней Палаты Парламента России хотим поблагодарить их матерей, которые воспитали этих достойных сынов, поблагодарить их жен, членов семей, детей, которые, детей-героев, которые сегодня плечом к плечу с гражданами Российской Федерации защищают наше с вами общее пространство безопасности. Отдельно хотелось бы отметить о том, что я полностью поддерживаю сейчас Елену Саймоновну, то, что она говорила, относительно того, что ни один военнослужащий не останется без внимания Российской Федерации, а мы представляем российскую сторону, и без внимания Южной Осетии, которую представляет сегодня Заза Нодарыч и все его коллеги на данном совещании. Къамисы рабадты ма ӕрдзырдтой ӕвзонг техникты станцӕйы базӕйыл технопарк «Кванториум» саразыныл. Ахӕм ахуырадон тыгъдады хӕс у ӕрдзон зонадон ӕмӕ технологион фӕдыздӕхӕнты ахуырады системӕйӕн бӕрзонд квалификацион педагогтӕ бацӕттӕ кӕнын, банысан кодтой ахуырады министрады. Хицӕн фарстыты хайы ӕнӕниздзинад ӕмӕ социалон райрӕзты министр Джыккайты Томас раразмӕ кодта нӕ республикӕйы психиатрон ӕмӕ наркологон центр саразыны фарст. Есть два варианта предложения. Ну, то есть строить это намного дороже и так далее. Есть у нас объекты, которые можно реконструировать, правда, хорошие, которые можно реконструировать. И сразу в эти, вот, допустим, есть трехэтажное здание, оно соответствует по объему, который может принять пациентов, которые у нас есть, которые будут вот с будущими какими-то проблемами, которые будут возникать, реконструировать. И в этом же вот есть такое здание, в котором можно сделать и наркологию, и психиатрическую больницу, и центр психологической помощи. Проблемӕтӕ сты актуалон ӕмӕ сӕм здӕхт ӕрцӕудзӕн ӕмбӕлон хъусдард, загътой Федералон Цӕдисы Советы минӕвӕрттӕ. Парламентариты радон фембӕлд уыдзӕн фидӕн аз апрелы. Кокойты Анжела, Остъаты Зауыр, Гаглойты Ацӕмӕз, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Бацӕттӕ сын кодтой уӕрӕх ӕмӕ цымыдисон программӕ. Борджнисы этнохъӕумӕ та сӕрмагонд проекты фӕлгӕтты фӕуазӕг туристты къорд Уӕрӕсейы хицӕн горӕттӕй. Уыдонӕн арӕзт ӕрцыд ӕппӕт уавӕртӕ, цӕмӕй сын этнохъӕу уа цымыдисон ӕмӕ сыл Ирыстоны алӕмӕттаг ӕрдз ныууадза хорз тӕлмӕнтӕ. Уазджытимӕ базонгӕ нӕ исӕн къорд дӕр. Азӕй-азмӕ нӕ республикӕмӕ Уӕрӕсе ӕмӕ уымӕн ӕддейӕ дӕр ӕрцӕуы бирӕ туристтӕ. Проект «Вкусная Алания»-йы фӕлгӕтты, кӕцыйы саразӕг у зынгӕ блогер-нывисӕг Гасситы Михаил, ныр дыккаг хатт туристты къорд ӕрцыд нӕ республикӕмӕ. Приезжают люди, знакомятся с культурой Осетии, пробуют еду. Причем, когда говорят, что ну, у осетин бедная кухня, это же не так. И вот мы это доказываем. На выходе мы получаем 20, 30, 40, 50, 100 влюбленных в нашу республику людей. Все, задача только в этом. Нӕ республикӕйы уазджытӕ сӕ ӕрцыды фыццаг бон уыдысты Дзауы районы Борджнисы хъӕуы этнохъӕуы, цыран сын бацӕттӕ кодтой цымыдисон программӕ. Сӕйраг дзы уыд национ къӕбиц ӕмӕ ирон хӕринӕгтӕ. Ацы хӕрзад хӕринӕгтӕ ӕрцӕттӕ кодта зынгӕ цӕгатирыстойнаг хӕринаггӕнӕг Дзгойты Ян. Мӕнӕ ирон физонӕг, аджы физонӕг. Дзидза ӕмӕ хъӕдындз куыд вӕййы, афтӕ аджы раз кӕй фӕхӕрынц, уый та уӕрццыты хӕрхуыпп. Цуанӕттӕ-иу кодтой уӕрццытӕй хӕрхуыпп. Уый та цъиутӕй сурфых. Памидортӕ дзы ныккодтон, басгӕрдӕджытӕ. Ерманӕн ма абон уыдзӕн, ӕвӕццӕгӕн, уӕртӕ лолибӕхтӕ скӕндзысты, уӕртӕ фиу дӕр бабаста. Цалынмӕ хӕрзад ӕмӕ дзаджджын хӕринӕгтӕ цӕттӕ кодтой, уӕдмӕ уазджыты ирхӕфстой ӕмӕ сын зӕлыдысты ирон традицион мелодитӕ. Уый фӕстӕ уазджытӕн сарӕзтой мастер-класстӕ ӕмӕ сӕ ахуыр кодтой ирон уӕлибӕхтӕ куыд аразын хъӕуы, ууыл. Мӕскуыйы цӕрӕг Светлана Быстрикова загъта, бирӕ хатт кӕй хордта ирон уӕлибӕхтӕ, фӕлӕ сӕ куыд ӕрцӕттӕ кӕнынц, уый уыны фыццаг хатт. Волнительно. Это очень замечательно, страшно. А вы пробовали осетинские пироги? Да, я думаю, ну, у меня, конечно, все не так. Наверное, у меня больше какие пироги обычные. А здесь живое тесто, оно просто живое, оно мягкое, сочное. Александр Гудин та у Самарӕйӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд ныр дыккаг хатт. Уый хорз сахуыр кодта нӕ адӕмы историимӕ культурӕ ӕмӕ сфӕнд кодта нӕ бӕстӕйыл чиныг ныффыссын. Я давно и очень часто приезжаю в Северную Осетию. У меня там много друзей. Мы там неоднократно проводили там и спектакли, и концерты, и другие мероприятия. И ну, в Южной Осетии... Я давно знал об этой истории. Как бы для меня, об истории Южной Осетии для меня это не совсем не сюрприз и не что-то новое. И, ну, когда я сюда приехал и уже поговорил с людьми, которые живут здесь, непосредственно пережили те события 2008 года, у меня появилась задумка о том, что нужно, наверное, рассказать об этой истории для того, чтобы у людей сложилось правильное понимание. Сама эта история, она очень сильно искажена и очень сильно отображается не так, как она была на самом деле. Екатерина Каско дӕр у дунейы бирӕ бӕстӕтыл чи ӕрзылд, ахӕм адӕймаг, фӕлӕ йыл иууыл хуыздӕр тӕлмӕнтӕ ныууагътой нӕ бӕстӕ, нӕ ӕрдз ӕмӕ нӕ адӕм. Мы здесь третий день. В принципе, в Осетии у вас мы первый день, но уже мы поражены этим приемом, гостеприимством вашим, широкой душой. Я думаю, что, в общем, мы в том числе с русскими народами в этом сходны, как кавказские народы. Красоты, конечно, потрясающие. Солнце, природа прекрасная, кухня вкуснейшая. И, естественно, мы получаем массу удовольствия от этого, позитивных эмоций. Я думаю, что это только первый пробный шар, потому что мы приехали первый раз, вся наша группа приехала первый раз. И я думаю, что у людей останутся такие впечатления, останутся, что это будет повторяться по возможности как можно чаще. Ацы туристты къорд нӕ республикӕйы баззайдзысты цалдӕр боны ӕмӕ ӕрзилдзысты нӕ бӕстӕйы ӕндӕр зӕрдылдаринагдӕр ӕмӕ цымыдисондӕр бынӕттыл. Биазырты Стелла, Коцты Аида, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн боны цытӕн уагъдцӕуӕг республикон фестивалы спортивон галуан Олимп-ы райдыдта турнир ленк кӕнынӕй. Ерысты хайад исынц республикӕйы иууыл хуыздӕр ленкгӕнджытӕ, ӕдӕппӕт 80 спортсмены. Турнир официалонӕй байгом кӕныны церемонийы ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Хуыбецты Руслан. Ерыстӕ уагъд цӕудзысты 2 боны дӕргъы. Мы много можем говорить о Костале Ивановиче Хетагурове, но я, насколько вот читала про него и знакома с его биографией, он огромное внимание уделял детям, подрастающему поколению, их физическому развитию в том числе. То есть, понятно, литературное воспитание, понятно, скажем так, интеллектуальное воспитание. Но он организовывал игры с детьми, он организовывал состязания. Пусть это будет на том уровне, который он представлял, но тем не менее это было движение, это было физическое, скажем так, воспитание. Есть дополнительные старты, детям всегда нужны. В октябре месяце у нас нету вообще стартов, скажем так, поэтому нам, конечно, старты лишние не помешают. Мы сейчас собрали 80 сильнейших спортсменов нашей страны, и я уверена, что будет интересная борьба. Дистанции короткие, дистанции зажигательные, это добавляет определенный такой вот драйв. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 14 октябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19 ӕхсӕвы 8 градусы, ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 5 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 3 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 7 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 4 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.